Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur bandum pujoe taboh keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah malam nyang mulia nyoe deungon kudrah iradah Allah, trok talangkah keunoe untuk sama-sama geutanyoe taikuti bacut tausiah, mau'izah, ubat até, bahan reunungan, mudah-mudahan manjadi manfaat dari donya sampai yaumil mizan kelak. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet serta saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, nyang mulia keupada Teungku Imam Masjid, Teungku Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet anggotanya, tuha lapan anggotanya, ketua pemuda, bandum muda dan mudi, nyang mulia panitia serta jajarannya, nyang mulia keu bandum kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, dan nyang kamoe muliakan keupada muspika, baik dari Danramil, Kapolsek, Camat, ataupun nyang mewakilinya. Dan tuan lagée mah teungku neupinah, neupeubuet pas macam. Tuan lagée mah. Jadi malam nyang mulia nyoe, lôn tuan neuundang keunoe u gampông Alue Papeuen, tujuan dan maksud neuyue bi bacut tausiah mau'izah nyang meunyangkot deungon buleuen Muharram. Cuman, sesuai lagée gurée geutanyoe, nyang mulia Teungku Sarjani, Imam John, nyang ka lheueh neuba syair saat nyoe. Asoe syair beuliau nyan ata dalam kitab Ianah jilid 2. Inan na meutuléh faedah teuntang masalah uroe Asyura. Dan lôn tuan simak saat nyoe bandum tertib dan teratur cara neubaca. Cuman, pakon teungku han neupeugah leumbôi. Nyoe tapeugah leumbôi ju langsong, tinggai neuwoe neulop timang bak leumbôi. Bék tapeugah leumbôi nyan abéh teumé lop mandum. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng ladôm geupeugah, na geupeugah lam Quran. Lam Quran mantong peugah. Bék peugah leumbôi, bék peugah ayat, bék peugah sapeue. Jadi geuteumé lop dari Al-Fatihah sampai An-Nas, abéh geuteumé lop. Oh, nyoe pat agoe meutuléh. Jadi meunyoe ka tapeugah leumbôi sama dengan ka tatheun ibadat gob. Meuseu lôn peugah lam surat Al-Baqarah, ayat pulan, leumbôi pulan, tinggai neuwoe neulop timang bak ata nyan. Jadi, ibadat rumpok tak seubandeng neubeuet bak phon. Neuseutôt bak teuh Teungku peugah lam Quran, tapi surat teuh hana geupeugah, meuneubeuet teuh. Dari Al-Fatihah neuseutôt meurumpok paih keudeh bak abéh surat As-Sajadah, yoh meurumpok. Alah hai Teungku. 3 buleuen lôn seutôt huköm droeneuh peugah, barô meurumpok bak surat As-Sajadah. Pakon hana peugah laju lam surat As-Sajadah, han lôn peugah meunyak bèk gadang ibadat droeneuh. Meunan cit bunoe syair nyang geubaca lé gurèe Teungku Sarjani, Imum Jon. Cuman, nyoe ka itamong dalam buleuen Muharram. Allah neupiléh buleuen peuet buleuen, Syahrul Hurum. Nyang peurtama, nyang meugandeng lhèe buleuen nyang meupisah sibuleuen. Nyang meugandeng lhèe meupisah saboh. Nyang meugandeng Zulqa'dah. Nyang keudua Zulkifli. Zulhijjah. Peurtama Zulqa'dah, keudua Zulhijjah, keulhèe Muharram, nyang keupeuet Rajab. Lhèe meugandeng, saboh nyang meupisah. Syahrul Hurum, buleuen mulia. Nyang keudua, Allah neupiléh uroe, peuet uroe. Bunoe buleuen peuet buleuen, nyoe uroe peuet uroe. Nyang peurtama nyang geupiléh lé Allah uroe nyang meunonjol, nyang peurtama uroe Jumat, Sayyidul Ayyam, panghulèe sigala uroe. Nyang keudua uroe Arafah. Arafah ka lewat. Uroe meugang rayeuk, uroe raya haji, Arafah. Nyang keulhèe Aidil Adha, nyang keupeuet Aidil Fitri, nyan uroe nyang meunonjol nyang geupiléh lé Allah. Jumat, Arafah, Aidil Adha, Aidil Fitri. Alheuh nyan nyang keulhèe wanita nyang geupiléh lé Allah nyang meunonjol di dalam Islam, wanita nyang meunonjol. Empat juga, peuet droe cit. Nyang peurtama Asiah, nyang keudua Maryam, nyang keulhèe Khadijah, nyang keupeuet Fatimatiz Zahra, putri Rasulullah. Asiah, Maryam, Khadijah, Fatimatiz Zahra. Nyan wanita nyang geupiléh lé Allah. Empat wanita. Cuma nyoe tasie ulang pakon Allah geupiléh uroe Jumat dalam bandum uroe. Karena uroe Jumat Sayyidul Ayyam, panghulèe sigala uroe. Ureueng meunyoe han geutem ibadat uroe Jumat, uroe laén hana payah peugah lé. Dum panghulèe uroe han geutem ibadat, apalagi nyang kon panghulèe uroe. Jumat, bicara Jumat ilèe. Nyang keujeuet Jumat geupiléh untuk ibadat, bukan untuk meukat. Meunyoe Senin, meukat. Selasa, seumbelih. Rabu, jép ubat. Hamèh, meulakèe. Jumat, meunikah, ibadat. Sabtu, berburu. Ahad, peugöt rumoh. Teuma Teungku dari pane nyan mandum? Meunyoe Senin, Allah peujeuet buleuen ngon bintang, uroe Senin geupeujeuet lé Allah. Buleuen bintang sifeuet jih jak-jak, maka uroe Senin gèt that tu jak-jak. Tapi singoh bèk meuwèk-wèk lagèe sing pungo jalan. Maksud jak-jak nyang meukat-meukat uroe Senin gèt. Uroe Selasa Allah peujeuet binatang. Meunyoe seumbelih berbekam ateueh makna meurusan deungon darah gèt uroe Selasa. Berbekam, donor darah, seumbelih lagak Selasa. Rabu Allah peugèt laôt ngon krueng. Rabu. Maka meunyoe untuk jép ubat gèt Rabu. Teungku sakét ka uroe Senin, tapreh uroe Rabu keumah. Maksud lôn nyoe kon sakét kamusyikah, sakét untuk mungkin ubat untuk berjaga-jaga, sering tanyoe jép-jép ubat lah, jép-jép ié unoe lah, Rabu piléh. Alheuh nyan Khamis Allah peujeuet syeuruga dan neuraka. Hari Kamis Allah peujeuet syeuruga dan neuraka. Ureueng mandum peureulèe keu syeuruga dan mandum peureulèe beujiôh ngon neuraka. Mandum beurhajat keu syeuruga dan mandum peureulèe beujiôh ngon neuraka. Berarti Hamèh uroe beurhajat. Jadi, meunyoe nak berhajat-hajat, nak meulakée-meulakée, göt that uroe Hamèh. Nyang lakée mutang breueh, uroe Hamèh jak. Nyang mutang péng bak gob, uroe Hamèh jak. Nyang muda-muda jak lakée rab barô, uroe Hamèh göt. Bagah item, insya Allah. Eh? Khamis, uroe berhajat, uroe meulakée nyan. Jumat, uroe geupeujeuet Adam ngon Hawa. Dan Jumat, uroe geupeunikah Adam ngon Hawa. Maka uroe Jumat göt untuk meunikah. Cocok, Hamèh lakée, Jumat nikah aju. Nyoe lheueh lakée sithon tunangan. Nyang peugah lom, nyoe kamoe trok dari jiôh, meujak ikat pageue. Mudah-mudahan pageue nyoe bék reuloh, jih ilée reuloh pageue. Lheueh tunangan, cok jak babah. Ka nam lapan buleuen, peugah hana göt lumpoe. Pane lom ka abéh teupeue mandum. Makanya nyan tunangan-tunangan nyan inoe ka lagée kawin. Padahai berkhitbah dalam Islam boleh, tunangan boleh. Tapi tunangan inoe ka irusak. Maka mudah-mudahan tanyoe bukan ahli yang merusakkan tunangan. Jadi nyang paleng peugah Jumat göt untuk nikah. Alheuh nyan Sabtu, uroe keunong tipu Bani Israel. Maka uroe Sabtu göt untuk berburu. Jak lét lapoh, jak lét rusa, jak seutôt glueh, göt uroe Sabtu. Ahad, uroe geupeujeuet bumoe lé Allah. Uroe Ahad. Maka meunyoe neuk tanom-tanom pula batée phon, nak peugöt rumoh, peugöt keudè dan segala yang berurusan dengan bumoe göt uroe Ahad. Nyan pun ban-bandum nyan na pilihan. Nyang peureulée taneuk ulang Jumat untuk ibadah. Jumat. Makanya setiap Jumat, malaikat dari langit geupeubuet ibadat. Meunyoe malaikat nyang keujeuet teumasok rukon iman nyang keunam, nyoe ureuëng hana peucaya malaikat nyan hana sép iman lom. Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum malaikat. Malaikat makanan zikrullah, makanan malaikat. Zikir makanan. Itanyoe makanan bu, ié, kuéh dan segala macam. Malaikat, makanan malaikat zikrullah, zikir makanan malaikat. Nyang keujeuet na manusia nyang model makanan malaikat na. Nyang keujeuet sering tadeungoe katrong kalimah. Padahai na ya ureuëng ngon sebab banyak zikir sehingga hana teuingat keu bu lé. Ngon sebab banyak zikir ka tuwoe makanan, rupanya zikir makanan malaikat. Na ureuëng manusia nyang berzikir sabe-sabe tuwoe keu bu na. Tapi jareueng, biasa sakat meuratéb ka deuk. Barô tapeuphon ratéb ka deuk, keudali bak Samadiyah. Ata ka treb bacut ka jingok Teungku Imum. Padahai ratéb nyan makanan malaikat. Alheuh nyan malaikat le tugas. Malaikat Izrail jak cok nyawöng. Rakib Atid nyang jaga lidah, nyang catat. Alheuh nyan malaikat Rizwan jaga syeuruga. Malaikat Zabaniyah jaga neuraka. Teungku, Zabaniyah na tutong lam neuraka? Sabab nyan tukang jaga neuraka. Boh pane tutong ureuëng ka meurida Allah. Contoh meunoe, contoh meunoe. Ureuëng jaga peunjara. Ureuëng jaga peunjara. Na sakét? Pane sakét? Jép éh keudroe, jép kupi keudroe, jép piep rukok keudroe. Nyang sakét ureuëng lam peunjara. Pakon hana sakét ureuëng jaga peunjara? Kareuna ka meurumpok ridha bak peumeurintah, maka gobnyan hana sakét, jép éh keudroe. Pakon malaikat Zabaniyah hana seuuem lam neuraka? Ka meurumpok ridha Allah, maka hana seuuem. Nyang keujeuet tamong syeuruga deungon ridha Allah. Meunyoe Allah hana ridha, hana meurumpok syeuruga. Makanya droeneuh ureuëng inong ridha suami, ridha Allah. Murka suami, murka Allah. Nyang aneuk-aneuk ridha ureuëng syik, ridha Allah, murka ureuëng syik, murka Allah. Meunyoe hana meurumpok ridha Allah, syeuruga jauh ngon tanyoe. Nauzubillah. Malaikat Zabaniyah. Na malaikat tugas jak mé ujeuen. Teumasok geupeutreun ujeuen phon uroe Asyura. Na malaikat nyang pembawa kebahagiaan, geujak mé rahmat. Geujak mé rahmat. Jadi, na watée geupeutreun rahmat lé Allah lam rumoh, na ureuëng nyang hana meurumpok rahmat. Geujak mé lé Allah keubahgiaan, geupeutreun keunoe bumoe bahgia, geutamong bak rumoh si fulan geumé bahgia, tamong bak rumoh si fulen mé bahgia, tamong bak rumoh si fulen mé bahgia. Tapi na rumoh malaikat nyang han geutamong geujak mé keubahgiaan. Makanya watée taduek lam rumoh pakon susah, geulisah. Alian su'um, rupanya malaikat pembawa kebahagiaan hana geutamong lam rumoh tanyoe. Geulewat sagai. Teungku, peue seubab malaikat pembawa bahagia han geutamong lam rumoh? Peue seubab? Antara laén. Antara laén seubab malaikat pembawa kebahagiaan, pembawa rahmat han geutamong, nyang peurtama rumoh nyang putôh keuluwarga. Nyan han tamong. Kakak beuradik sampoe noe that hana meugét-gét gara-gara tanoh simeté. Nyan rumoh nyan seulalu ada masalah, karena keubahgiaan nyang geupeutreun lé Allah hana rôh lam rumoh nyan, karena rumoh nyan na putôh keuluwarga. Bukan main-main nyang malaikat rahmat. Memang Allah geutugaskan jak mé-mé keubahgiaan, geutugaskan jak mé-mé rahmat lam rumoh, tapi han geupeutamong. Pakon? Karena rumoh nyan na putôh silaturahim. Sambong ayah, sambong abang, sambong kakak, sambong adék. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Bukan main nyang keuluwarga. Makanya, woe dari sinoe kira-kira agak-agak na teupéh, agak-agak na nyang bermasalah ngon keuluwarga. Gét, alhamdulillah. Lakée meuáh, lakée meuáh. Meunyoe lakée meuáh, mat jaroe nyan muradub bijamil nyan maksud baik. Barô seuleusai desya, lafai, lafai. Abang, peumeuáh keusalahan lôn lahé batén donya akhirat. Gét. Kakak, peumeuáh keusalahan lôn lahé batén donya akhirat. Gét. Adék, peumeuáh keusalahan lôn lahé batén donya akhirat. Gét, lagak. Tapi meunyoe hana neulafai, belum selesai desya. Tapi meunyoe pahala dapat. Karena soe nyang musafahah, nyang mat-mat jaroe, teutap geubri rahmat lé Allah 100. 10 keu awak jok, 90 keu ureuëng jok jaroe phon, 10 keu awak preh. Nyang keujeuet meunyoe meuáh desya, bawai jok 90, nyang preh 10. Itanyoe si awak 10 mandum. Duek preh ilée gob jok jaroe, awak 10 han. Iji meunyoe meuáh desya, mawai-wai, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," jok ju. Nyang jok phon 90 rahmat, nyang preh 10. Maka jih meunyoe ureuëng ka paham-paham, leubeh awai geujok jaroe. Teungku, lheueh saleuem seumayang, jeuet tamat jaroe? Jeuet. Jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi. Biasa lam meuseujid, lam meulasah. Astagfirullahalazim. Lheueh salat pih jeuet salam, sigohlom salat pih jeuet. Saf berdepan dan berhadapan. Gohlom seumayang, baru dong-dong. Panyang kawoe, saya awak. Boleh. Nyang boleh, sigohlom salat boleh, lheueh salat boleh. Nyang tak boleh, teungoh salat. Bak lheueh teukeubi, Allahu Akbar. Kalongan sampai. Nya, ya, lanjut. Meunyoe musafahah, berjabat tangan di luar salat, sebelum salat boleh, yang tak boleh di dalam salat. Jadi, mat-mat jaroe nyoe muradub bijamil. Lafai, lafai. Lakée meuáh. Puron roh rinang, rinang meunyoe lakée meuáh ngon lakoe, cit uroe raya, sigoe ngon jamé. Cok yu. Cok, cok, cok tan. Pajeuet meunan. Lakée meuáh beugét ngon lakoe pakon? Bang, peumeuáh keusalahan lôn lahé batén donya akhirat. Bék neupike hana salah ngon lakoe dum. Kadang muka teuwoe lakoe tatak halut. Cuom, hana muphom sang beungéh that kamoe nyoe. Cah kudong ku teukaté kudong ku. Cah até nyan paték pajan item gét mai lé, beuet beu-o, meuratéb beu-o, cah item gét até jih. Aci beujeumat jak beuet, aci beujeumat meuzikir, insya Allah até gét. Asiah peurumoh Fir'aun, lakoe keu Fir'aun. Icungké mareh gob, iruboh neuk gob, ipoh gob, kiban akai Fir'aun, ipeugah droe Tuhan, sampai noe hat jasad Fir'aun han iteurimong lé bumoe. Mantong bak museum binéh Sungai Nil, hana iteurimong lé bumoe, nyang ban bakhé Fir'aun. Tapi istri Asiah hana mengenal brok akai lakoe, teutap biasa, asai woe Fir'aun seunyum. Man lakoe droe ka gohlom trok lagée Fir'aun kan? Gohlom. Man peujeuet na sakét até keu lakoe. Bah binan keudeh. Kujak-kujak, kujak atan, meunan laju ilée, hana jak peureumeun nan. Lakoe droe gohlom peunah cungké mareh gob gohlom peunah. Meumanok tayue sie yo, bangku imum jak jok. Ci bék sakét-sakét até keu ureuëng agam lé. I kamoe agam na cit salah ngon peurumoh. Pajan salah kamoe agam ngon peurumoh? Model puwoe biléh poh 7 seupôt. Sigoe ngon azan mugreb, sigoe ngon woe biléh, murah biléh. Peurumoh lueh biléh, jamok ilueh peurumoh. Kok sayang? Aleng geucok ié biléh geuplè bak utông u, enteuk malam meubrong-brong teuk. Geubeurah teuk burông bak utông u. Pane burông nyan ié biléh. Ha. Oh, sayang keu peurumoh. Bék pike hana salah. Itanyoe lakoe pih lakée meuáh bak peurumoh. Itanyoe peurumoh pih lakée meuáh bak lakoe. Kana putôh-putôh keuluwarga, han tamong malaikat pembawa rahmat lam rumoh. Han geutamong enteuk. Pakon lam rumoh sabe-sabe mapui, sabe-sabe beungéh, sabe-sabe icah. Malaikat rahmat hana geutamong lé lam rumoh nyan. Kana rumoh putôh keuluwarga. Sambong keuluwarga, sambong. Bék lé beungéh-beungéh. Sidroe nyoe ban peugah teungku, watée bagi ata baroesa, le keu abang. Nam nyoe lam rumoh cit tadup hék. Malah hék lôn na. Nyoe kupeugah bak droen teungku. Neukira aju, ka yue kira bak teungku. Boh putèh kira. Nyang mantong udeb mak teungku, mantong udeb ayah teungku, cit lôn rhah bajée mak, cit lôn rhah silop mak, cit lôn rhah rok mak, lôn sampoe brôh, lôn peuduek bu, lôn rhah pingan ban beungoh, lôn peuék ié, abéh guci lôn peubunoe. Lôn sampoe jeulabah malam uroe raya, lôn pasang gorden, lôn sampoe teumpat éh mak, buet lôn mandum-mandum, abang ban beungoh bulat nyang meu'en keudroe. Watée meuninggai mak, meuninggai ayah jih nyang le hareuta. Meugeupeugah lom dua bagi lom, nyoe na leumo lhée boh, lôn saboh, jih dua boh. Bak geupeugah mislu unsayain, dua bagi geupeugah. An sakét até di teungku. Engka meuteumé Tuhan, ka meungon-meungon lé pih bah minai keudeh. Kiban taneuk peugah meungon memang ka lheueh geubagi lam agama lagée nyan. Maka bagi harta kana dua, na seucara adat, na seucara huköm. Meunyoe seucara adat tunyok-tunyok. Tapi nyang tunyok beu nyang le, nyang agam, bék nyang mubuet droeneuh. Kadang droeneuh adék agam, droeneuh inong ka tuha. Nyoe lôn tunyok, oh hayeu. Sabab droeneuh ureuëng saboh bagi, hanjeuet tunyok. Nyang jeuet tunyok nyang dua bagi. Itunyok lé adék nyoe nyang SMA, idroen kak leumo isa blang. Alhamdulillah. Kak leumo dua, glé nyan. Alhamdulillah. Kak leumo lhée, paya nyan. Innalillah. Paya aju. Kak leumo peuet, dalam poh nyan. Dalam keubon nyan na bak dien hebat. Alhamdulillah. Lôn lam poh rumoh, rumoh-rumoh keu lôn. Astaghfirullah. Jeuet meunan teungku, asai setuju, boleh. Nyang geukheun seucara adat. Meunyoe seucara huköm, tarek maté. Dua bagi ureuëng agam, saboh bagi soe le? Soe le? Beutôi. Cius. Cius. Pane le ureuëng agam, le ureuëng inong. Umpama meunoe. Ayah ka meuninggai, mak ka meuninggai, geukeubah aneuëk dua boh, saboh agam, saboh inong. Geukeubah péng 60 juta, padum ibagi seucara huköm. Nyoe seucara adat ibagi jeuet 30 sapo, nyoe seucara huköm. Payah peugah padum boh tumpôk? Nam boh tumpôk. Nyoe, lhée boh tumpôk. 60 juta, 20, 20, 20. Jeuet nam. Nyang cok dua boh tumpôk, soe? Aneuk agam. Nyang cok saboh tumpôk? Ni, soe le? Pane. Soe le? Ureueng agam dua tumpôk. Ureueng inong saboh tumpôk. Ureueng agam 40 juta. Ureueng inong 20 juta. Soe le? Pane. Nyang keunan, nyang inan keunan beda ileumèe sikula ngon ileumèe beuet, nyang keunan beda. Ci kalon nyoe beda. Agam 40 juta. Icok péng 40 juta nyang agam nyan gohlom kawen. Jak lakèe dara barô Lhok Nibong 10 manyam. Dari 40 juta, 10 manyam, 25 juta, kana 2 juta setengah simanyam. Tinggai péng padub? 15. Nyang inong 20 juta, jak lakèe lé lintôi pat Lhoksukon, 10 manyam, 20 tambah 25, 45. Soe le? Ah, peue cit le ureueng agam? I kamoe geubi le lé Allah kana ureueng peuteubiet. Ureueng inong dit geubi kana ureueng preh. Salah droeneuh ka abéh nak peuhabéh. Watèe jok jeulamé lé calon linto, bloe nyoe, bloe jih, bloe sewa nyoe, sewa jih, papan bunga sepanjang jalan. Lheueh nikah, tingik-ngiklah mereka itu. Teumpat éh ka yum-yum trok 30 juta. Cuma untuk sehari jak peutunyok bak gob bagai. Mewah. Lheueh nyan meuduek di rumoh, tingik-ngik mandua, Honda talé, sapeue talé. Nyan kaca mantong bak jaroe, duek di ikeue rumoh, ikalon teugok lewat ngon Honda, cukéh linto, neueu gob, neueu gob. Ngon teupeu meu'en rong lagèe droe duek inoe rumoh meudatong, ah, talakoe. Ka kheun keu lakoe. I lakoe pih hana ngon jak alé jih ka abéh péng. Nyang jak bak jalan pih jih cukéh cit peurumoh, agak eu gob iduek keudroe rumoh ngon lakoe, lagèe kah tiep seupôt wék-wék lagèe gasien pungo di jalan. Nyang bak jalan peugah göt i rumoh, nyang i rumoh peugah göt bak jalan. Makanya watèe jok péng lé calon linto bèk peuhabéh na moho-moho. Bloe kaméng-kaméng, bloe eungkôt-eungkôt, khanduri, keuluwarga, ureueng gampông, sanak saudara. Teungku, peue hikmah peugöt pesta? Hikmah peugöt pesta untuk bi thèe bak ureueng gampông. He, aneuk lôn ka na linto beuh. Nyan hikmah peugöt pesta. Lagèe hikmah sie hakikah. Peue hikmah sie hakikah? Lagèe kaméng teuseumbelih, meunan beuteuseumbelih sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Lagèe nyan hikmah hakikah. Hikmah pesta, watèe ka na peulaminan, papan bunga, ka na lampu-lampu, bahwa ureueng gampông ka geuteupeue, "Oh, ka na linto agoe." Hikmah. Makanya tanyoe jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija, ngui beulaku tuboh, pajoh beulaku atra. Ladôm rumoh seudeurhana, peulami dikeue gadôh rumoh. Kan han jeuet, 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 tapi le that butuh ho laén. Bèk peusabe kai ngon arèe, i gob aneuk bupati, wajar, gaji padum. I tanyoe lam blang tajak, luhok lam puyueng. Ci jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija. Bloe kaméng, bloe manok, bloe eungkôt-eungkôt, khanduri sanak keuluwarga, abéh péng 10 juta siribèe teungoh jamé, ka lumayan, tinggai péng 20 juta. Lheueh pernikahan selesai masalah, tinggai cukéh sagai lakoe. Bang, na péng? Hana lé, ka abéh keu adék peunyai lom. Tinggai peugah, "Bang, nyoe pat jeulamé lôn, tajak u Panton, tajak bloe Honda second saboh. Vario insya Allah meurumpok." Alèh nyan jak bak awak peugöt rak, peugöt rak mi saboh, dak kala rak martabak keu lakoe. Iron bang, 'oh uroe meukat martabak, lôn jak beuet ngon Honda Vario. Dara barô beudôh jak beuet, 'oh seupôt jak tueng lakoe. Alèh nyan teuh meurumpok péng 20, lakèe sewa rak 20, keu gobnyan 50. Hai sabab rak tanyoe sewa rak. Aman nyaman tentram. Makanya ureueng inong sebenarnya salah. Salah. Iron ureueng inong seubeutôi jih beucarông droeneuh ureueng inong. Pat carông? Iron na trok hana carông sigoe-goe. Bèk lôn kheun bangai teupeh até na. Pat hana carông ureueng inong? Ah, jok péng i lakoe nyang kon-kon nak bloe. Bloe bros, inoe sineuk, inoe sineuk, kang pik-pik lagèe takue manok kalkôm. Ha, moho abéh péng. Nyan pi broh kan dik-dik yum, 300. Tah nyang tah nyang 700 tah ureueng inong. Péng meuseurbèe tah dalam. Ladôm umpang carok geuba-ba sajan, ya pi péng dum. Peue jeuet trok keunan lé droe hana carông. Nyoe tajok péng i lakoe, bloe ambal, bloe nyoe, bloe jéh, bloe gorden, bloe meudumpo bloe. Seudeukah maté han geutem. Habéh bloe-bloe. Nyan sajok pai lakoe, biasa lakoe iwoe keureuja, "Dek, peuna bang?" "Nyoe pat na, alhamdulillah, seudeukah raseuki ka bacut dari meukat, alhamdulillah, 200." Nyan cok péng 200 ka bloe nyoe bloe jéh. Nyoe ureueng inong carông ban bulat u meuseujid. Nyoe ureueng inong carông. Hah? Nyoe kon bloe gorden. Jak lé keudè u kanton bloe lé glah mama papa. Woe lé rumoh nyang ka nyang buet susun lamari. Lamari glah mama papa, jép ié lam glah atom. Bangai teuh hana gado-gado lé bangai. Nyan pingan lamari palagak-lagak nyan. Tapak kuja, tapak gajah, tapak leumo. Nyan piréng bak dapu ka minyeuk-minyeuk. Model lé paju péh-péh ka teuho gom lé lom nyang buet. Nyang cukôp seudeh kan, watèe keuneuk maté, ipeuéh binéh mari nyan, "La ilaha illallah." Mata blek-blek ateueh glah. Adak ipeujép ié karab meuninggai kon glah nyan cilang, lam plôk ikheun lom, ka jeuet nyoe mantong bèk meunular, bèk meunular. Paih seudeh. Cok péng jok lakoe, jak bloe gorden, pasang gorden lam rumoh. Bloe ambal, bloe glah, bloe nyoe, bloe jih, habéh péng seudeukah tan. 5 thôn neubloe-bloe lagèe nyan, awai trok umu droen geucok lé Allah, tinggai lakoe. Ibeudôh lakoe seumanoe, ipeugah fan, iseumayang, itanom. Habéh nujoh lakoe hôi jak. Meuho goe. Nyang gorden droen neubloe soe salop? Peurumoh baru. Ambal droen neubloe soe duek? Peurumoh baru. Glah mama papa soe jép ié? Ban beungoh icawoe ié tèh, ipupok ngon lakoe sajoe ting u. Itanyoe lam kubu tum lé keunong poh. Ya Allah. Maka ureueng inong perbanyak sedekah. Bèk gadoh bloe-bloe gorden. Meunyoe hawa gorden peugah bak lakoe, "Bang, gorden gantoe." "Eh, gorden ka lagèe ôk ureueng pungo gantoe." Nyan meunyoe hana gantoe gorden uroe raya nyoe, andok droen manoe kulhak keunan deh. Haba pabéh-pabéh péng. Nyang peureulèe peugah ureueng inong beucarông lam seudeukah. Nyoe masjid teungoh peugöt. Nyoe mak kan? Lôn kalon meunoe. Ampék peugah nyoe teungku, nyoe peureulèe jak buang air kecil inoe ju. Nyoe keudeh hana pat jak lom. Berarti gohlom na sapeue, baru langgam masjid. Padub boh KK gampông tanyoe mak? Leubeh kureueng. Na meu 500 boh KK? Hana, 300 leubeh kureueng na. 300. Pak Geuchik, Pak Geuchik droen le péng, pi keu péng nyang péng gampông. Pak Geuchik droen fair that ureueng. Pak Geuchik singoh droeneuh pakat panitia, pakat imum chik jak bloe caleng u Panton. Caleng nyang model 1200 saboh. Neujak bagi rata rumoh saboh sapo neutuléh caleng masjid. Neutueng mak? Neutueng caleng masjid? Tueng. Neujak bagi rata rumoh caleng masjid. Eunteuk peue 3 buleuen sigoe neujak kumpol. Adakala peue uroe raya sigoe geujak puwoe keudroe, teuseurah lah. Kadang teuk 3 buleuen sigoe takumpol padum di dalam péng. Ureueng inong tanyoe ureueng agam, watèe na caleng masjid singoh watèe na ureueng meueungkot lam gampông. Neuheuek dong. Peungkot. Muloh, kunoe kajak. Inan muloh-muloh. Peungkot, muloh ka. Padum sineuk? 30. 28 juhai. Hana 2 ribèe balek, ka balek, ka balek hai. Ka hana ka balek 2 ribèe, 1 ribèe beujeuet. Iron teubayang na caleng di rumoh. Bojeuet cit imita 2 ribèe lom geungkot. Alhamdulillah. Ikhlas kan? Ikhlas hai. Cok eungkot mé bak dapu, cok péng 1 ribèe tiek lam caleng mas. Niet, niet. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn. 1 ribèe. 500 sapo lam kubu. Mak ngon ayah weueh geuh, blang takubah 1 ribèe seudeukah. Tapi jeuet cit. Niet, niet, tiek péng 1 ribèe. 3 buleuen sabe 2 ribèe, 1 ribèe. Lakoe keubeutulan na péng. Icok 50 plak lam caleng masjid. Iniet. Kalau kutiek-tiek ka 2 buleuen, rot likot ruhueng. Payah geucok i lakoe lôn ka main chip nunggu. Babin na niat jra geuteungoh. Nyang péng meuseujid geumain chip hom geuh. Hah? Hana lé, ka abéh sadar dum. Ureuëng peumuda Aceh ka carông, ka carông. Geuteupeue cit ata wong péng huan. Cina Jepang pun hana taturi akai. Moto Cina peugöt, Jepang peugöt. Kiban. Meublét-blét ata idong lam uroe lam embun. Tapudeb mantong ngon tombol. Ta Jepang peugöt. Ci moto ureuëng Aceh peugöt, ngon engkol pudeb. Hai brek lheueh padé soe peugöt, ha? Ka moto awak Aceh. Nyan pudeb, ha. Meunyoe lheueh engkol bak igoe ka singoh nyan. Jepang beunturi Jepang, ha. Teknologi tinggi awak nyan. Keucarông that awak nyan nangko, bèk na pike meunang meuncit nyan hana, hana. Cuma carông, ma meunyoe droeneuh abang-abang ka trok IQ carông, alhamdulillah lumayan. Tameulakée beumeurumpok hidayah abang-abang nyang na teupèh bak keunong peungeuet bak wong péng huan. Jepang nangko, keureta apui lam tanoh iblong. Jepang lam tanoh keureta apui. Itanyoe lam tanoh glang. Jepang keureta apui. Itanyoe na cit keureta apui pai ikruku. Idong hana iplueng-plueng. Nyan pih hana panyang tikhan, tikhan teuk lé koi ba. Kon hana, kon rendah Aceh kon, tapi teknologi Aceh rendah, tapi agama kuat. Teknologi talo tanyoe ngon gob. Jepang tutue lam laôt, itanyoe tutue bak u. Jalan umpung mujahid. Jalan. Gohlom taduek blaih noe, ka rhot blaih noe taduek. Hana timang jalan tanyoe. Umpung mujahid. Nyang cukup sayang turi nong, meunyoe gobnyan kadang ka geuneuk meulahirkan, iteumé lahé bak jalan, tan da-eu jalan. Hana keumajuan tanyoe mak. Cina carông, Jepang carông, satelit ateueh ulèe tanyoe. Dikawal chip lé awaknyan. Ipakèk jalur dua, jalur meunang, jalur talo. Ya yue keumiet komputer bak aneuk. Aneuk jih sagai, "Yo, ya, ya. Nyoe le that talo awaknyan nyoe. Kiban nyoe?" Puka meunang sigoe-goe, bèk iplueng lam ngeunan teuk. Plak, ipuka meunang. Lagèe tanyoe ureueng jak bak neuheun, kana geupuka ie eunteuk nyang itamong aneuk eungkôt keudeh, plak geutôb lom. Awaknyan meunan, ipuka jalur meunang. Watèe itarek jalur meunang, keunong. Plup, jui jak. Nyang keu soe-soe nyang keunong. Keunong awak mantong dua droe. Nyang keunong nyan kok bahaya, ipeurimueng gob. Eh, hai, beureutoh. Nyang keu jih ipeurimueng gob. Man di awak laén keungkat keutagihan, "Uma, beureh han, beureh han." Nyang keu jeuet bak tulak-tulak nyan. Nyan ka ureueng peuturot nyum nyan, rot nyum nyan. Iblih, paih cara Iblih. Aci deungon suboh, suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cit deuh su adan. Blek tableut teungoh 6. Alah, poh 6 lewat 5, kubeudôh ju. Alah, poh 6 lewat 15. Alah teungoh 7, nyan ka kubeudôh nyan langsung kuwudu, langsung kusalat. Alah poh 7 ikut deh. Alah ka geubak leuhô ikut deh suboh. Bak alah-alah ka bak leuhô suboh. Cit sama. Alah kuci tulak sigoe teuk pat teuntèe keunong. Alah kuci tulak sigoe teuk pada bak alah-alah ka soh iték lam geurupoh. Kana hana iték droe ka geupeusoh geurupoh-geurupoh gob. Makanya abang meutuwah nyang mubahgia, apak wa-pak wa, neuboh meunyoe na teupèh. Tapi insya Allah hana. Tapi meunyoe neuboh bèk langsung that. Enteuk bak HP neuteugon aplikasi chip, neukheun wa qul ja'al haqqu lhèe goe trok. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, plak neuhapus. Nyan meunyoe ka lheueh neuhapus, insya Allah adak neuduek bak keudè ka teuheu-teuheu droeneuh. Hana lima na keumeunoe droe. Kèe peue dah dah. Teupeu pih. Ka malam baroe teukem-teukem dah apeh meh baroe. Cicak aju tulak meunyoe ka teuk pat teuntèe teuk keunong lom. Nali tobat, tobat. Donya akhirat kiamat pulom. Ha, tobat malam baroe meuleuh ka kirém kulong mantong 70 ribèe. Yang lalu biarlah berlalu. Takkan selamanya tangan di bawah, sekali-kali pasti ada di atas. Apa buet lôn sang droe imum chik. Koi, imum chik kon, tapi tobat. Kasih hai lé lôn. Ikeulingan, bocor api ku kirém lom. Kai kirém lom. Rupanya na jén April laén cit. Makanya mudah-mudahan bék lé Malaysia. Teungoh lôn keumeung peugah mak celeng mas. Nyoe teuk, nyoe Pak Geuchik nyoe ka jeuet nyoe hana payah peugah pengumuman lé bak meulasah teungoh. Hana payah pengumuman nyoe jak bagi celeng hana payah lé. Neutinggai ni abloe tapi bék neupeutreb. Meunyoe ka meulheueng sigoe sibuleuen ukeue pasti geutanyoe. Nyoe peue lom Pak Geuchik nyoe? Pun jana ék Geuchik keu lhèe goe nyoe ka pih celeng? Oh kon. Singoh laju jak bagi. Bék lé mak na galak neupeugah masjid kan? Galak peugah masjid. Banyak sedekah. Ah, boh ka taulang lom ilée. Jadi uroe Jumat uroe nyang teuleubeh. Uroe teuleubeh. Maka malaikat rahmat hana geutamong bak rumoh nyang putôh keuluar. Nyang keudua, rumoh nyang hana geutamong malaikat pembawa rahmat, rumoh nyang na asèe. La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun. Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asèe. Teungku ulôn na asèe lét bui. Asèe lét bui. Ék jeuet meunan ku, kalon bui lé, bui pat. Hai bui lam glé lé. Ah, meunyoe bui lam glé, mé asèe keudéh u glé. Sabab asèe lét bui kan? Ma meunyoe asèe lét bui, mé ék yub moh, ya teurumoh soe? Sagam soe ka jeuet. Hai kon kheun bui kon. Sabab meunoe peugah asèe lét bui. Bui lam uteuen, berarti peugah bak asèe, ikah bék kawoe-woe rumoh, lôn kon bui. Ikheun lé asèe, suboh tan, ka lahé jih cit. Kon nyan laén. Makanya bék peulara asèe. Mé u glé. Mé u glé. Nyang keudua, rumoh nyang han tamong malaikat, rumoh nyang na patong. Tapi ureuëng si inong kan, teukeudi na sinyak jak-jak u keudè sigoe-goe lakèe boneka, bék neukheun boneka Tuhan kafé. Mak, bloe boneka saboh. Hanjeuet. Boneka nyan Tuhan kafé, bék kheun Tuhan kafé. Boneka teutap boneka. Meunyoe neukheun Tuhan kafé teukeut dua boh Tuhan, Allah sidroe, patong saboh, ka hana mampu nyoe. Boneka teutap, hanjeuet jeuet bloe boneka, han tamong malaikat. Aboh, entah. Hanjeuet lé. Aboh, entah. Lôn nak peugah keu adék yek. Teuma teungku meunyoe ka aneuk miet kiban. Meunyoe ka aneuk miet na peundapat untuk giduek-giduek keudroe nyan. Bah na keudéh ilhôi-ilhôi giduek-giduek keudroe aneuk manyak. Tapi nyang bék keuma aneuk manyak. Nyang geukheun patong watèe tageue meugeue, nyan patong. Ladôm bak tembok rimueng. Watèe tageue ka rimueng tembok, nyang kon patong. Nyang patong asli ju beuntuk rimueng. Beuh asli, nyan han tamong malaikat rahmat. Adakala celeng manok teungku, sama cit. Hi manok, hi manok. Nyan meunyoe celeng manok, hi manok pinah bak manok nyang bék udép putra tapinah. Dua boh. Nyang peutama koh takue, keudua peuruhong pruet. Celeng manok tapeuruhong pruet, rupeng teungku. Abéh neupeuruhong pruet, neukoh takue. Sama cit gadôh péng. Cok keusimpulan, bék bloe celeng berbentuk binatang. Bloe celeng nyang bék berbentuk binatang. Karena rumoh nyang na suratun bentuk-bentuk han tamong malaikat. Teungku meuseu foto-foto, tidak masalah. Teuma meunyoe foto na peundapat ulama bék utuh. Bék dari ujong ôk nyang itam sampai ujong aki nyang ceumeukam. Minimal watèe neufoto neukoh sikhan, neupinah aki. Hai teungku foto pre-wedding. Meunyoe foto pre-wedding neucok bentol, adakala peuniti neucok bacut, neupeulubang. Meunyoe ka lheueh neupeulubang ka beureh. Pat lôn peulubang, beukeunong ureuëng. Bak aneuk mata, bék, ipike buta. Bak aki neucok bék ôk. Keupeue tacok? Keu syarat uroe kiamat bék geuyue boh nyawöng lé Allah. Cok bék ôk. Nyang foto-foto. Teungku foto KTP, peue tacok lom tikhan ka gadôh. Nyoe nyang peugah deungon utuh, foto nyang utuh. Man foto boleh? Boleh. Leubeh-leubeh foto ulama. Pajang foto ulama. Jak bak masjid, Masjid Habib. Bloe foto-foto ulama, pajang. Bék foto tanyoe inan. Foto-foto pre-wedding kamoe, oh, aneuk miet ka rayeuk, icukée. Mamak. Neutôb keudeh. Hana malée. Masa tanyoe ka mantong meu-um inan hana göt. Nyang foto pre-wedding pi macam-macam awak foto. Nyang foto pi tamong lam kama seumayang luhô cekatan. Kheun awak foto ci dara barô, beu geutiek kabeuet. Linto culek ulée yue geutiek dara barô. Ya Allah. Bèe geutiek subhana malikil quddus. Aci linto peuék aki, teurông rabado ka peuék aki lom. Dan meuubeuk-ubeuk peuék aki bèe-bèe bak bangka dah. Boh peue ka yue-yue tanyoe. Aci khém ka khém. Aci sidroe teubintéh, sidroe teumari ka kalon lom. Aci peumpok-peumpok ureueng, wahé teuh. Aci tuka bajèe, aci pasoe patu lam rumoh, pasoe-pasoe patu lam rumoh. Peutamong najih lam rumoh pusaka papa. Kon pusaka mama, pusaka papa. Nyang keujeuet meunyoe tulak-tulak honda lam rumoh, nyan nan ék leumo bak ban honda pusaka papa. Nyang keujeuet peugöt saboh bubungkleh kama peutamong honda. Ladôm honda keudéh binéh geuh nyan éh. Honda geupeulimbot droe éh lam nyamok. Sayang that keu honda. Makanya nyan nyang peureulèe peugah lé mak. Ma, nyan poto-poto hana masalah. Nyang bèk patong-patong han tamong malaikat pembawa rahmat. Alheuh nyan rumoh nyang hana geutamong malaikat pembawa rahmat, rumoh nyang na pajoh hareuem. Nyang hana tamong. Nyang cukôp sakét menyakitkan, ureueng pajoh hareuem watèe geupintat han meuucab, cukôp sakét. Ureueng laqqinu mautakum min la ilaha illallah fa innaha tahzimu ala dzunubi. Talkinkan ureueng karab maté, talkin dia. Geutalkin Nabi, geupeuingat. La ilaha illallah. Tapi nyang leubeh afdal peutalkin bèk keuluwarga. Ureueng laén nyang leubeh afdal. Meunyoe keuluwarga peutalkin seuakan-akan beubagah maté. La ilaha illallah. Geucukéh lé, ka peugohlom. Makanya leubeh afdal peutalkin bèk keuluwarga, gob, gob bak gob yue. Teungku, hana ureueng laén, nyoe ka keubiet hana ureueng laén ka keubuet droeneuh aju. Cuma bèk meutubi-tubi, bèk lagèe ureueng Samadiyah. Sigoe-goe, "La ilaha illallah." Meumet-met babah. Nyoe watèe meumet babah, neucok ié bacut neupeubasah lidah bèk putôh asa. Peubasah mantong, bèk bi lé saboh pluek aqua han leupah lé. Ureueng teungoh sakaratul maut nyan. Alheuh nyan neupintat neutalkin sigoe-goe talkin. Tapi lidah han tem meuucab lé ka meuikat. Peue jeuet meuikat lidah Teungku? Na padum boh seubab. Nyang peurtama pajoh hareuem. Al halalu bainon, al haramu bainon, wa ma bainahuma syubhatun. Meunyoe haleue deuh haleue, meunyoe hareuem deuh hareuem, meunyoe hana deuh haleue hareuem syubhat. Ureueng pajoh hareuem watèe geutalkin lidah meuikat. Na ya nama? Péng-péng koperasi na taneucak. Cok 1 juta bayeue 900. Cok ju. Tapintat teungoh neueu meuikat-ikat meurabah nyan. Bèk pajoh lé. Boh limeng gob, u gob, abéh tagob. Pajoh hareuem. Bisa saja meuikat lidah. Hareuem pih na. Makanya ceulah hareuem le. Le ceulah hareuem. Baik sabu kah, ganja kah, rot sip kah, rot blang kah. Ladôm jak u blang model mè cangkôi cap manok teugetak ateueng, plok. Di blang bladeh ateueng binoe tinggai. Yoh awai tanoh 1000 mètè, ujong-ujong igoe nyan 2000, 200 teuk lé pané, rupanya ateueng gob. Hana peue maén ngon bah hareuem, meuikat lidah tapintat. Watèe nyang keudua, ureueng nyang meuikat lidah watèe geupintat, ureueng nyang durhaka ibu dan ayah. Nyan meuikat lidah. Na mak mantong kan? Na ayah mantong kan? Ya Allah lakèe meu'ah. Abang-abang, adék-adék nyang na mak lakèe meu'ah. Peureubah ulèe lam leumung mak, peureubah ulèe. Iron mak watèe aneuk ipeureubah ulèe lam leumung droeneuh baca ayat. Peue ayat tabaca? Tabat. Tabat yada. Neubaca inoe neumat lah. Bak dada sinyak rat uya. Alam nasyrah laka sadrak. Nyan baca. Bèk nan tok bak abéh. Abéh neubaca alam nasyrah laka sadrak meulhèe goe, neusambong rabbisyrah li sadri meupadum goe. Rabbisyrah li sadri sambong. Mat bak dada. Teungku, lôn seuréng geulisah, lôn seuréng susah, lôn seuréng hana mangat pikeran, kiban lôn. Lheueh salat mat jaroe nyoe. Inoe mat. Inoe mat, bak istighfar meulhèe goe, salawat meulhèe goe, baca alam nasyrah laka sadrak. Kalian baca, "Rabbisyrah li sadri." Insya Allah, ketenangan jiwa Allah bi, insya Allah. Baca Alam Nasyrah. Bila mungkin peugét ayat Alam Nasyrah nyan sebagai ayat dalam salat. Asai salat baca, "Alam nasyrah laka sadrak." Asai éh aneuk lam leumung, baca nyan, baca nyan. Ada abang-abang, adik-adik nyang na mak beudôh jak woe jak lakée meuáh. Karena durhaka dua ibu bapak, terikat lidah watée geupeucap. Na sayang keu mak kan? Sayang. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée ka leumah nyata. Buleuen nyang keupeuet lé ureuëng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok poma meupét-pét, ngon saboh pijét poma meujaga. Óh suum asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ie mata. Sayang keu mak, sayang keu ayah. Beliau-beliau. Malah geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Abuka." Lhée goe geuseubut keu mak, sigoe keu ayah. Pakon? Bak mak lhée macam. Kandong, peulahé, peususu. Maka lhée goe geuseubut lé Nabi. Sayang beliau, sayang beliau. Maka tanyoe ureuëng agam sayang keu peurumoh. Kiban jasa peurumoh geupeulahé aneuëk tanyoe trok meutujoh boh. Puroe na geulakée péng koh peulahé. Meusiribée tan. Malah geupeususu aneuëk tanyoe tujoh boh geupeususu. Padahai ureuëng inong peususu aneuëk hana trok meudua thon pih geuyue. Tapi ureuëng inong geutat-that akai sampai 2 thon geupeususu aneuëk tanyoe lakoe. 2 thon, man tujoh 2 thon sapoe. 2 thon, 2 thon barô geuboh balsem geulah kheun ureuëng Aceh. Nyang inong-inong 2 thon geulah, nyang agam-agam sampai tuha hana lah-lah. Putra lé. Ilôn cit lom-lom salah rot. Keuneuk peugah ilôn jasa peurumoh kok brat rayeuk ai. Nyoe mak. Sayang. Jasa sikureueng tujoh boh, nam boh, geukandong, peulahé. Watée peulahé bersimbah dengan darah. Ya subhanallah. Kiban apoh apah sakét deurita watée geutanggong, watée geupeulahé tanyoe, rapoh deungon tuleueng geuh. Demi keu aneuëk. Tapi watée lahé aneuëk, ya Allah, aneuëk seupah seupeueng kureueng malo, gét geumadeueng ma hai pakoe. Sayang keu mak, sayang keu mak. Jak woe lakée meuáh bak mak. Uroe raya woe bak mak. Woe uroe raya saboh macam. Puwoe aneuëk meupeuet, lakoe sidroe, peurumoh sidroe, nam, peunoh Honda Nmax. Nyan puwoe unibih saboh pak. Unibih 2,5 saboh pak. Nyan éh moh mak peuet malam. Nam éh, breueh mak sikampang habéh pajoh nam éh. Aneuëk pih hana batat. Boh jambée ka bri pot, boh plam ka bri pot, teubée ka bri wiet. Nyan watée jak woe lakée manok lom dua boh. Nyang cukôp sakét lom tika seukée mak. Hai mak, neubri keudeh tika nyoe keu lôn, ka tika-tika ipoh keu jih lom. Geukheun lé mak, uroe raya ukeue bék kawoe lé. Kawoe kah ka meutamah, hatang ka na habéh. Kapuwoe unibih saboh pak habéh ata lôn kapuwoe kah. Woe bak mak, peumulia mak. Ulom rumoh-rumoh nyang ka raya-raya, watée trok mak, peuseunang mak. Nyoe watée trok mak u rumoh taleueng tika geuôk rumoh meunyoe nyoe. Aci meunyoe trok ureuëng nyang na péng, bapak-bapak, ambal bak rumoh gob jak cok kipah angén Isuzu bapak bak na amplop. Aci meunyoe trok mak geutijik pisang, cit likot, "Radeh tamong mak, bak dakeu." Aneuk lagée nyan. Aci meunyoe brok akai mak jameun, watée lahé geuwiet takue geuculok lam tanoh. Tapi mak sayang that keu aneuk. Bèk lé, soe leumbot mak ngon ayah. Leumbot that mak. Sayang keu mak. Ya rumoh raya-raya peugah bak mak, "Mak, tamong. Mak, tamong lam rumoh lôn." Tamong lé mak. Luar biasa mak seunang. "Mamak duek, mak meulabô rumoh kah, hana peue-peue mak. 5 thon neuk lôn peulabô rumoh droeneuh jameun mak, lôn plueng-plueng lam liek, lôn maén-maén, lôn tamong lam kama meusikrek haba na neukheun. Tapi uroe nyoe mak rumoh lôn ka raya, ka mewah, tamong mak peulabô rumoh lôn. Ék-ék bakong tiek panggalak droeneuh aju. Bah meulabô keu lé. Meunyoe mak teungeut, nyoe pat kama mak. Nyoe meunyoe mak teungeut, nyoe pat kama. Hap ibuka kama. Leupie. Nyoe spring bed mak, spring bed. Dilée jameun mak taéh di ateueh leutrieng, di ateueh aleue pineung mak. Kaso kadang mak ciep-ciep jameun, jinoe spring bed mak éh dalam. Tapi memang tinthot-tinthot keu ipupo bak loteng. Mamak éh. Nyoe AC mak, AC. Oh, ék ku AC. Kan AC mak, AC, AC, keu AC. Peuéh ureuëng syik, peuseunang mak, peuseunang ayah. Meunyoe mak ka seunang, ayah ka seunang, syeuruga dinanti tanyoe, rezeki geubri mudah lé Allah, insya Allah. Karena rida ureuëng syik, rida Allah. Murka ureuëng syik, murka Allah. Bék purôk ie mata mak meulikot, bék purôk ie mata mak meukeue. Gaséh sayang beliau, gaséh sayang. Malah geuyue com jaroe mak cit geuyue balek-balek. Com balek-balek. Ya tacom mak, peujeuet terasi nyoe. Peujeuet depu ah, bék terasi. Atau cicah ngon ubi ayo. Nyoe meunyoe jaroe awak laén balek-balek, jaroe mak hai teupeue com. Ya Ilahi. Lembut mak ngon ayah, tapi jasa beliau balah. Tapi walaupun lembut mak. Aci meunyoe aneuk seumalam iqadha hajat. Bahasa Aceh sakét ék. Ci hôi ah. Ya. Ya. Puah. Kèe. Halah ikah ujeuen-ujeuen ngon kongkon sidroe ka ôt lom boh pla mau droe. Kita ya. Ib teuliah. Ka keu ulèe nyoe, nyoe ulèe nyoe bungong. Iya, kita ya. Ib teuliah. Ka sadeue bungong minteh. Hang udah, keubeh udah. Ya, ib teuliah. Ka toh luweue singoh beungoh darah. Hang udah. Aci hei mak, aci hei mak. Mak lé. Mak lé. Lam kama laén mak beudôh. Pakon neuk, pakon sinyak pakon. Kép pruet. Kép pruet lôn. Mak cok geutah lawah, mak cok peue-peue nyang mungken geupleue bak yub pruet. Geubaca peue-peue nyang jeuet mak. Ha. Nyan mak tanyong lom. Na kép ék neuk? Na kép ék neuk? Ha, nyan mak. Di mak pruet tapeugah ék geutanyoe. Di ayah ék tapeugah yub thon. Soe leumbot dua? Leumbot that mak. Geucok tanyoe lé mak, geupeutron bak tanoh, geupeudong, watèe taqadha hajat, hai teubiet geumeusu. Kok brat sayang keu aneuk rupanya mak. Luar biasa pengorbanan ureueng syiek. Gaséh sayang beliau, gaséh sayang beliau. Nyang na mak, nyang na ayah beudôh jak lakèe meu'ah nanti. Durhaka ibu dan ayah tak akan ditemui syurga tanyoe. Murka dengan beliau, murka dengan beliau. Gaséh sayang beliau. Cum. Peureubah ulèe lam leumong mak. Nyang muda-muda peureubah ulèe lam leumong mak, lam leumong ayah. Lam leumong cewek peureubah ulèe. Nyang peugah lom kau satu-satunya. Bloe bu, bloe martabak, bloe kirém, wathon, ijak teungku payah pasi lakèe tinggi-tinggi lah mereka itu. Oh, tanah ijak. Ngalih tabloe-bloe ya, icek gop pakin tu. Iradana ghairu iradallah. Kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Aja talawan. Meunyoe Allah berkehendak lain, kiban na peugöt. Makajih gohlom teuntèe tatanyoe nyan. Allah awwalu, segala sesuatu awai bak Allah. Allah wal akhiru, segala sesuatu akhé bak Allah. Allah yang mengakhirinya. Tanyoe cuma bisa berencana. Ana urid, hiya turid, fa'alul lima yurid. Tanyoe berkehendak, dia berkehendak. Tapi yang menghendaki kehendak geutanyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala.